Qualche differenza passa tra un signore che va appresso una signora e chiede di fare l'amore e uno che vende castagne? No. Nessuna differenza, dottor, mi dico, Maruni, Maruni! Io faccio fatica però. Maruni, Maruni! La che differenza passa tra un signore che va appresso una ragazza, una signora e dice, chiamandola, buttando voci, buttando voci. Sì, che cosa? Di fare l'amore. È meglio. Riprendiamo dalla battuta qua. Come on. La che differenza passa tra un signore che va appresso una signora e chiede di fare l'amore e uno che vende castagne? No. Nessuna differenza, dottor, mi dico, Maruni, Maruni! Non ho ancora capito. Maruni, Maruni! Maruni, Maruni! Si è capito!